Dinghku kanu ni hte, kanu nawk ni yawng hte hpe e, n-ga lara, kabu gara, chyeju dum ai hte, Happy Mother's Day ngu na shawng nnan e, shakram ga, nawku hpung a kau malai tsun mayu nngai re law. Dai ni gaw anhte mungkan kanghta hku na mung, nawku hpung Hkristan makam masham hku na mung, masat da ai nhtoi, shaning shagu, May shata 2 ngu na bat hta e, kanu num ni hpe chyeju dum shakawn ai myit masin hte sit shang ai, nawku ai program zuphpawng lamang kaba rai nga mi re. Dai ni, ndai hkying aten hta kanu num ni hpe chyeju shakawn ai hte kabu gara, anhte dinghku kawa ni hte dinghku kasha ni, kashu kasha ni rai n chye shaga kaw na, chye shaga kaba kaw na, yawng hte myit masin hta kabu kanum lu nga ga ai law, ngu na, shawng nnan chyeju dum ai ga hte hpawt nna kanum ai lam tsun mayu ai re law. Nu a akyu hpyi ga, ga baw she shang ga, ngu na tsun mayu ai. Samuela laika langai daw ba 1, kaji 26 hte, shaloi Hana gaw, nye a Madu e, nang hkrung nga ai hte maren, ngai gaw shawng de lang mi n dai yang, na a makau e tsap let Yehowa hpe akyu hpyi numsha rai nga nngai, ngu ai ga hte rau sha, Ehpesu daw ba 1, kaji 1 kaw na 2 hpe mung hpyi mayu ai. Ma ni e, nanhte a kanu yan kawa hpe dai Madu hta madat mara nga mu, dai gaw ging dan ai lam rai nga ai. Nang nga mu nga mai ai hkrum nna, na a nhtoi gaw dai mungdan hta galu kaba nga lit ga, na a nnu yan nwa hpe hkungga lara di mu. Kaga mungdan hte rau sha, Japan mungdan de mung, pru sa hkawm chye wa ai numsha tai wa saga ai. Nang shanu nga ai mungdan hte, nang asak hkrun lam mahkra hte hta galu kaba ngwipyaw kan ga nga u ga, hkungga lara ai myit dai hpe tsun nga ai. Dai ni anhte Japan kaw shanu nga ai hpung kanu kawa ni, kashu kasha ni, KCBC nawku hpawng hku na mung, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe kanu matsat nhtoi hta jawm myit yu sumru lagaw la ga, ngu na tsun jin yu ai re. U ni gaw tinang a kasha shingjan kaw tawn da ai, shing n rai, dai kaw na pru sai hpang rai timung, shinggan hkan e nga pru ai ten hta, tinang tsawm rai n chye tam sha ai kaw na, ra hku bau maka ta? Ya de TV hpe yu shaloi, TV hpe yu ne, sumla hpe yu, ra hku mu ta? TV kaw tu ai sumla hpe yu, sa tam wa, nkau mi gaw, ga hku let, ndai gaw sha bang tawn da, sha bang na, dai hku ut hkrai ut, ut, ut tawn da, dai na htaw kasha ni gaw bai du wa jang, dai hpe mahkra ndai shi a muscle ni hpe bai n-gun dat nna, shapraw nhtawm e, kasha ni hpe wa jaw sha ai. Shinggyim masha hku na nga yang gaw, dai gaw kalang mi mayu kau sai majaw gaw, bai jaw sha yang gaw, ai gaw n rap ai, hku na chye nga. Rai timung, dusat dumyeng ni gaw, grau nna abat manam ai, dai hpe she, sha ra ai, tam loi ai hku, sa kajawng ai hku hpan da, dai hpe la jaw wa shu sha ni mahkra, gade ram gade dai hpe pru hkra, bai garan jaw ai rai nga, dai hku na mu da ai. Dai hte maren shinggyim masha ni mung, anhte kraw kaw rawng ai kanu ni a myit masin hpe, dinghku kashu kasha ni hpe, dai myit masin hku lawang de daw jau nga lam, dai hpe mu lu ai re. Kraw lawang kaw grau na rawng sai lam grau lu daw jau ai. Kashu kasha hpe a matu ngu na grau grau mahkawng da na, grau grau lu gun wa wa, dai kasha ni hpe law law mu jaw sha ai, yup shin sumla maren, anhte jaw sha lam, dai hku na mung, anhte Pawlu wang hta n rawng ai lam rai yang, ma ni hpe, dinghku masha hpe, lu hpawng mungga jaw hkyen na lam n nga, yawm na re. Daw lawang gaw rawng ai lam hpe law law bang da yang, law law lu jaw ai lam hku na, anhte mu mada mu ai. Ya dai ni, ndai zawn re ai lam shagu hta hkum tsup ai lam hpe myit yu nga ai nhtoi ten hta, kanu masat nhtoi hte seng na byin wa ai lam de hpe e, katun tup ai hku hkring mi, gun gaw la ga, ngu na mung sawn chyin yu e. Lai wa sai 1800 jan ning, 1880s, dai kabi lam hta e, 1850, 60, dai kabi laman hta, American mungdan hta, Pyi Sit ngu ai Civil War grai laja nna byin ai hte re ai. Shaloi hpyen la ni grai si mat wa, hpyen ma ni grai si mat wa, tem yaw kanu kawa ni mung yawn ai, dinghku hka mat wa ni mung, hpyen majan a nhkan e n mai hkrum mat wa ai. Ya ni mungkan mungdan nkau mi gaw majan a majaw dinghku mahkra bra ai ma, dai shadawn. Dai 1800 jan hta kalang mi byin sai. Dai shaloi gaw, myit su myit gawp ai kanu num ni hku nna, dai ni anhte majan nhpan law law hkren rai hkrum timung, anhte kasha ni ayai mat ai, anhte kasha ni si mat ai, bai n mu sai, mu ai nga re chye tim n hkrum lu mat ai, ndai zawn re zam jaw yak hkak ai lam law law, myit nsin kraw lawng hta n pyaw n mawn ai lam byin wa sai law. Dai majaw anhte kanu ni hku nna, ngwi pyaw ai lam hpe e, Women's Peace Group ngu ai hpaw ga, ngu na ai, shanhte ndai lam hpe woi bawng ban wa sai hku re ai. Dai rai nna, ndai 1868 ning hta e, ndai Anna ngu ai kanu a lam hpe manu mana myit yu ai, Ann Jarvis, Ann Jarvis ngu ai, shi hku na ai, lam ram myit sharawt ai hte, ndai lam hpe shi matut nna tsun wa sai re. Kanu ni lam hpe grai shakawn shagrau ai lam, dinghku machyi mat ai majan a majaw, majan a majaw anhte kashu kasha ni si htum mat ai nde majaw, bai pyaw wa ai lam hpe, anhte kanu ni gara hku shakut na, ngu ai ndai lam hpe, law law shanhte myit nna, woi sa wa sai re ai. Dai hpang 1878 ning grup yin hkan e gaw, kalang kalang shanhte jawng hkan e, nawku hpung hkan e, kau mi hkawn ai, kau mi n hkawn ai, dai hku na, galaw hpang wa lam nga ai re. Grau nna, gaw ndai shaning tsawmra ning 10 ning ram, na mat wa ai ahkying aten hta e, ndai May shata 13, 1877 ning, ndai kaw na gaw, anhte kanu masat nhtoi, dai hpe, tsawmram chye hpang mat wa hte, shanhte matut nna galaw lam bai nga sai. Dai hpang e, ndai Methodist nawku hpung kaw na e, tara shang masat ai hte, May shata 2 ya ngu na bat hta e, anhte kanu masat ndai hpe galaw lam ndai gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn hte maren, anhte hpe ndai Karai Kasang a matut tawn da ya ai asak, htai hta na hkumhkrang ndai hpe grau nna bai shalat shagat ai hta ra kadawn nga ai hkum tsup ai hku nan, woi bau hkaka nga ai ndai kanu ni lam hpe e, shakawn nna sit shang ai masat nhtoi, dai gaw galaw mai dik ai lam rai nga ai, ngu na masat ai hte, jawm myit mang rai nna shakawn nna, tsaw dan galaw sa wa hte maren, 1904 ning, ndai kaw na gaw, ndai kanu masat nhtoi ngu ai, dai hpe mung tut nna jawm shamying, tara shang National Day to Honor Our Mothers, dai hku na, mungdan kaw na mung shakawn shagrau ai hte masat nhtoi hpe dai ni du hkra tut nna galaw hpang wa sai hpe chye lu ai. Dai hpang 1908 ning, dai kaw na gaw, gumsan mungdan kata kaw na mung, dai hpe shakut nna galaw mai lam re ngu na, tara shang ndau shana de galaw sa wa sai lam hpe ning da lu ai. Dai ni anhte kanu masat nhtoi hta, kau mi gaw kanu, kau mi na kanu gaw Karai Kasang kaw na magang sai. Na kau mi gaw Dinghku kanu dip hpe gun hpai ai, hku na kanu tai. Kau mi gaw kashu kasha shangai ai hku na kanu tai ai re. Kau mi gaw kawa dip hpe mung gun hpai, kanu dip hpe mung gun hpai, hku na dinghku kanu tai ai re. Kau mi gaw kashu kasha ni hpe bau maka ai lam hta e, tinang kraw hkrat kasha ni hpe n dep n bau maka ang timung, kashu kasha ngu ai ma ni hpe sharin ai hku na bau maka ai, ra lam hta htawk madi ai hku na yu lajang ai. Ndai mahkra gaw, kanu ni a sumri sumdam, lit lit ga gaw byin pru wa lam hpe anhte kadai mung n dang n lu nga ga ai re law. Kanu ngu ai lam hpe myit yu ai shaloi gaw, anhte mothers ngu ai ga hpe chyum law law mai jan ai gaw re, mai jan, mai hta nga. Rai timung, anhte dai ni na nawku ten langai mi hta, mothers ngu ai hpe maga mi kaw na mung, anhte myit yu ai hte jahkum tsup nna, n-gun galang ban la ai ten mung, mai nga law ngu na myit dang ai. Mothers nga ai hta e, anhte shawng na M ndai gaw, motherhood, dai hpe mung anhte myit dum sharawng nga ai. Kau mi dinghku kanu gaw tai, rai timung dinghku lit hpe n-gun hpai ai. Kanu myit, dai gaw anhte kanu atsam, kanu ningsam n pru ai. La ningsam hku na shakut n yu taw, dai mung nga chye ai. Womanhood, kanu, num shayi, myit masin rawng ai lam, dai hpe, dai tsun dun nga ai re. O, dai gaw, observing, masam maram mada, praw mada re ai ningja atsam dai rawng ai. Tinang kasha ni hpe praw re hte, gara hku mahpya lung nga ta, mahtet nga ta, kawsi nga ta, pyaw nga ta, n pyaw nga ta, kashung ai ni hte, praw mada re hte chye. Praw mada re mu ai hte, nsam ai ni re hte, lang hta, chye na, kawa ni hta grau lu wa ai, kanu ni hte, observance dai nga re. Bai na, T, teaching, sharin ya. Kau mi tinang kashu kasha ni hpe sharin ya. Kau mi tinang kashu kasha n sharin ra sai, n nga nngai. Rai timung, ma ni yawng hpe sharin ai. Kanu rai nga. Kanu re ai. H, healthy, hkam kaja. Kanu hkam kaja lam hpe galoi mung malu masha hku na, nta masha kaning rai sa, ga shagawp 31 tup prat hku sai, nta masha kaning rai lu na sha na mahkra, ye apai sakse hkam ai gaw, rawng sai, ta de ta, hpa gara hku gara hku ten de ten nga, dai kaw na, kangau ai baw i, kakang ai baw i, kayi ai baw i nga, ai dan na, amyu shagu re hku na, healthy food, healthy byin ai lam, hkumhkrang healthy byin ai zawn, myit masin healthy, myit masin hkam kaja, dai hpe tsawra myit hte makum ai ma ni hpe woi galu kaba, ma ni hpe lakwan ai, dai re, tsawra hte lakwan ai, dai ga ai. Myit hkam kaja na matu, kaji ten hta ndai myit masin lum ai shim ai n nga jang, kaba du hkra ka-un myit. Lama ni kaji ten hta n lu shapraw ai, kaba du hkra shapraw wa. Dai majaw, masha ni mungdan hkan e lama ma galaw form hpyi ai, atsawm sha form bang ai, kuji kuyang bang ai gaw, masha ni mungdan na bang ai style hte, Myen mung na bang ai, chye na, anhte dai de, ngang du ai kun, n du kun, n chye. Form hpe nga, ya lam mai, mai hkau law ai me, nga. Dai gaw, mahkra, dai healthy condition, yawng dai gaw, lawng mat wa sai, dai nga ai. Dai yang gaw, E. Educative mind. Lam shagu hta, lam shagu hta ai. Jat nna sharin ya, nga ai hpe sharin ya jang e, jat nna, galoi mung, shi kaw na myit masin ga gaw ai. Ngai sha n chye n mai, nye dingla wa n chye n mai, nye a kanau wa, nye layu wa, nye dama wa, N chye n gawk n hpan ai lam mahkra hpe educated mind, dai hku na, sumri sumdam mayu da ma, yawng hpe, dai hku na sumra, dai hku na shachye shaja hpe mu da ai. By our religious life, hpara tara yawng kai shai ai, makam masham tinang tsap ai hta ngang ai, dai hte ngu na mu lu ai. Hpang jahtum na, kanu law law a lam tsun nga gaw, S bai bang dat ai. S, dai gaw, serviceable. Ya kau mi grai daw jau ai myit jasat, kanu ni hta gara hku daram sungdam ngu ai hpe anhte shu sha lu, hkam sha lu re. Anhte nawku hpung hkam sha lu re. Anhte dinghku shagu hkam sha lu re. Kanu ni a daw jau ai, serviceable byin ai lam. Mayu da ma mung, ndai mayu ni n ta sa yang gaw, ndai da ma ni n ta sa yang gaw, dum ai, pyaw ai, shim ai, manu dan ai, n dan ai, dai hku n rai. Dai tsaw na myit sumri sumdam, dai hku na sa ai, dai hpe shinggyim hpawng shingda dan, dai hku chye na na, palawng zup ai hte nga pat wa ai, moi pat wa na, dai ni du hkra re lam, daw jau ai sumri sumdam myit jasat, dai hku na Wunpawng sha ni galu kaba wa lam, rai sa, anhte kanu masat nhtoi ngu hta, kashu kasha shangai ai kanu ni hku na myit yaw lam, kashu kasha n shangai yang timung, bau maka ai, yu lajang ai, sharin shit ai hku na kanu tai lam, htawng kaba dik sai, kaji kawoi ni kaw na, kaji dik ai, chyu law chyu ai kaw na, lam magup hta kanu myit sat de ngu anhte yawng gaw kanu re ngu ai hpe, anhte mayu saga ai. Rai sa, ya, anhte kanu masat nhtoi hta e, chyum mungga hta kalang mi bai matut nna myit yu ga, ngu na, daw kaba 1 hta gaw, Yehowa Karai Kasang gaw kanu rai nga ai. Dai ni na Tsaban 20 shang wa na, 21 du wa na shawng mungga hte, Our Heavenly Father ngu ai ga hpe galai kaw na, Our Heavenly Mother ngu na hpyi ga, de wu wa. Hpa majaw, Karai Kasang gaw kanu ni re gaw da, Father n re, Mother she re ai. Myit wa sai lu ya, dai gaw. Myit wa sai. Hpa majaw a yang, ma ni hpe ndai German theologian Mister Kaufmann ngu wa shi ga ai. The concept of God ngu ai, makam masham hpe kraw lawang kaw nnan gaw gap hpang wa ai gaw, dai shi mu ai na dai de hpang wa ai, grai kaba lam hku na hpang nga nu ai nga. Dai majaw ma gaw, Our Heavenly Father nga yang ai, manu mana hkrit ai da. Hpa majaw kawa gaw lami daru dat, hta dat, kahpret kau dat, ahkre kau dat. Yang ai, Our Heavenly Father nga dai ahkre mu wa ai, rai nga na ni. Our Heavenly Mother nga yang he, ndai gaw myit hta hkrai sim ai hku rai nga. Kanu gaw gade hkrap tim, hkum hkrap yaw ma ai ngu na gaw, gade kaw si tim shi dai hku na, tsawra hpe, shi kanu n sha ga re hpe, myit ga hku na tsun de, tsawm sha gawn jaw ai. Dai gaw, Our Heavenly Mother nga yang ai myit hta sim. Dai majaw, kau mi gaw, Our Father hte sha, Our Mother ngu na du hpyi ga, nga wa he lu ya pat hta dai. Rai timung, dai gaw hpyi ga ngu ai tsun mayu ai n re. Karai Kasang a atsam atsam, Karai Kasang gaw kanu myit sat rawng ai Karai Kasang re, ngu ai hpe anhte myit hkawn hkrat nna, Yehowa Karai Kasang gaw kanu rai nga ai. Ndai Esaia laika daw kaba 60 kaji 22, dai gaw, Karai Kasang gaw shalaw jahtam ya ai Karai Kasang rai nga ai. Ma, masha marai langai kaw na hkying mi shabyin wu ai. N-gun kaji ai kaw na n-gun rawng dik ai amyu tai wa ai. Dai gaw Karai Kasang gaw kanu rai nga ai. Kanu, Karai Kasang. Bai na, Esaia laika daw kaba 61, kaji 11, dinghpring ai lam prut pru wa shangun nga ai. Dai ni mungkan hta, kanu myit sat zawn re hkrai hkrai, Karai Kasang myit sat zawn re hkrai hkrai, rai jang gaw, mungkan ga gaw ngwi pyaw na re, dinghpring na re ai. Tara malang malang, gri rai wa na re. Shakawn kungdawn ai lam, tu pru wa shangun nga ai, ya Karai Kasang. Dai majaw, prut pru wa, tu pru wa shangun ai, shalat dat ai, nnan nnan ai hpe shabyin ai, chyeju lam ni hpe hpan da ai rung rai hte shinggyim masha matu, Karai Kasang gaw ndai chyeju lam hpe prut pru shangun ai, jahpring shangun ai wa rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang Yehowa gaw kanu rai nga ai. Dai majaw, anhte Karai Kasang hpe manoi manat ai kanu ni gaw, ndai zawn re, prut pru ai, tinang a myit masin kraw lawang kaw na, mi tsun ai kanu aya hta, shangai chyinghkai ai kanu kaw na, n shangai chyinghkai ai sha, lam shagu hku na kanu a lit la nga ai ni myit masin mahkra gaw, ndai hku na jat kaba wa ai, ndai hku na hkam la lu ai chyeju ni hpe tsun ndang rai nga re. Daw kaba 2 hku na gaw, lamu ga gaw kanu rai nga ai. Kanu rai nga ai. Ningpawt Ninghpang daw kaba 1, kaji 29 hta, n sin ai si hpe tu shangun ai hte, shinggyim masha a matu lu na sha na, staple food, dai hpe n sin ai si hpe ga kaw na shangai shalat ya ai. Dai majaw, ga gaw kanu re. Dai ni anhte ga hpe kanu hku n chye na ai majaw, anhte lu yak hkrum ai. Sengkaku hpyen sanghpaw 500 sha n ka na gade nga lu du wa, hkying hkying shi laika kaw rau shingbun kaw ai. Okinawa gaw ndai hte chyip n seng ai nga bai pru wa, aga gaw kanu re lam hpe hpunau mawa ni chye nga ai. Aga gaw kanu re lam hpe Myen mung masha ni chye ai. Aga gaw kanu re hpe anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni chye ra ai. Ya mungkan ting, telephone hkan rawng ai rare earths ngu ai, manu dan dagai, kanang nga ai hpe anhte chye ra ai. Shangai manu dan ai lam chye wa. Ga gaw shinggyim masha kanu re. Hkai n mai hkai, 6 ning hkai nna 7 ning hta jahkring kau u. N hkring ai galaw sha, ana yoga grai law mat wa. Grai simsat htingnu kaw na Doctor Abu Kan tsun ai. Aw, hpa majaw cancer law wa, hpa majaw appendicitis law wa, hpa majaw akan cancer apu hte seng ai masha hkumhkrang grau n hkam ja wa i, chyum mungga n hkan ai majaw rai nga hka? Aga hpe marang sha lang hta mungga n hkan ai majaw rai nga ai. Sa galaw sai, ya hte. Dai. Jaw jau, Jaw Jau laika daw kaba 25, dai kaw mahkra hti ai, aga hpe rau marang sha, nawk ga. Dai ni anhte, ngai la tsun tsun ai. Prat ya jat wa majaw, mawdaw lam yawng gaw ya sai. Ndai lam gaw, marang sha gaw, ga gaw htaw hkrang ai gaw, anhte Wunpawng sha ni, hpa baw hkai sa, dai gaw Myen mung na context ngai tsun. Myen mung na context. Aga grai n law ai kachyi kachyi sha nga ai gaw, manu mana tsaw ai nta ni hpri n nga ai gaw, ga na hpri htu shaw na, ndai ram pyaw hku woi nga ai gaw, anhte du saga ai. Hpaji de sa wa. Dai, ndai hpaji, ndai gaw ga kaw na pru ai. Dai hte matut nga ai. Dai majaw anhte sak hkrung lam ni hta, ndai hpaji shut ai lam n nga yang, anhte gaw jat wa na lam de n mai nga ai. Wa langai htum jang, dai kaw ngut mat. Pyet, aprat langai htum jang, aprat langai mi dai kaw ngut mat. Dai hku re. Lamu ga a manu dan ai. Israela amyu masha ni, lamu ga a manu dan lam hpe grai chye, kaji dagai re. Dai majaw, ndai England mung dai hku, kaji kadai re, dai hku tsun. Jawng sa lung, galoi wa na ta, ngut ai chye na re, ngu na, ndai majan hta law law sa nga sai hpyen du sa langai gaw, Jinghpaw ga machye, Ngaw Htung San ma yan hkye, Jinghpaw ma ni hta shi de htung, shi tara hkaw, Jinghpaw ga du hkaw, Jinghpaw de hkaw, South Paul Baptist Church hkaw. Anhte England mungdan kaji da ai re wa da. Jawng jang i wa na rai ta ngu, garai n chye ai sha naw ngu ai. Anhte mungdan kaji da ai re wa. Manu dan ai lam hpe shi chye. Lamu ga manu dan ai lam hpe chye. Dai jang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, lamu ga hpe tsawra ai. Lamu ga hpe tsawra ai rai yang, kanu myit sat, hkrihtawng hpe shaw lu ai. Kadai hpe sung gaw sung ai, myit la ra zawn gaw nga ai, chyum mungga hku na gaw, lamu ga gaw kanu rai nga ai. Ndai kanu hpe chye kam ai wa, ndai kanu hpe chye shapyaw ai wa, ndai kanu hpe chye lajang ai wa, dai kaw na akyu hkam la, lamu ga hpe chye tsawra ai wa, lamu ga na akyu hpe hkam la ai. Lamu ga gaw, nli nai li tum hpe tu shapraw shangun nna, maku ni lap ni asi si wa, dai hpe grai makawp maga shinggyim masha hpaji hte grai ja dat. Nanhte hkawm sa shaloi, law law magap ai, lachyum dai hpe grai chye na ai. Ndai Korea masha ni mung grai magap ai, Japan masha ni mung grai magap ai, arai hkai ai, katsi ai hpe magap, n kahtet hpe magap, dai hku shadu ai, shawng e. N rai, ya hte hpe chye jan la lu ai da, ndai Mediterranean fly ngu ai ma nga ai. Htaw mi hte panglai de na, pyen sa wa ai, latung shingtai amyu mi, palam la kasha de ni hte hkai lun da ai rai, manu mana manu dan e gaw, kalang ni chyawp ai sa chup chup sai kaw na gaw, manu mana sum makrawp mat wa mai, dai hte yawng, eka ntsa ni tsa nga, hkying nga, dai hpe magap kaw na hkai sha, dai lamu ga hpe marang sha hpaji rai nga. Ya de, Nagano kyen de lung ai shaloi, tsabyi si, manu mana di magap dan da hkai sha hpe mu ai, sumbaw hpe magap, mahkra n lu magap jang, ya ndai magaw si ni hpe magap, mama hpe magap, maka si ni hpe magap, dai hpaji ni rai nga. Ya, ndai ga du jang e, kawa ni myi mung gumhpraw dai wa, kawa pawt mung gumhpraw dai wa, kawa lap mung gumhpraw dai daw nga e, mauhpa. Anhte hkan na hkraw jang wan ngut kaw na dai a rai nga. Hkan dai gaw, a ga, la bai ai man byin ai, mahkra, gumhpraw hkrai hkrai, gumhpraw hkrai hkrai. Anhte kahkri langai mi, ya, yan naw sa rim sa wa ne ga nga ai, dai kawa lap gumawng ai hte na, nhtawm ta na poi wa ntsa na, hkan gumawng hpe rim ai zawn, moi shingdan mu na, aga dai na la ai, na malap ai hku rai nga. Hpa hkra de, kawa lap ni gaw gumhpraw lap zawn zawn ai na, pyen. Dai gaw, hpuji bum kaw sang set seng ai, sa sha moi ning, ma dan mi kaw nna, dai Yudia, Korea na, hpungtau ni ma, hpungsra ni ma sa ai ten hta, tinang gaw, hkun manga ning jing pyi ten. Dai set seng ai wa sa wa, ndai jahta hte taw sa wa, yaw shat, shat bang wa. Hkaw hte gaw, kawa lam nyim bai rawng taw nga na, ndai la gaw mai gaw, sha n sha gaw yang, tawn da ra gaw rai nga ai. Zing pyet, ndai la gaw yang, n mu mat na hku rai ring nga ai. Ya tsawm sha, oh, dai kawa lap hte sha gaw n re, rai timung, manu dan ai lam hpe dai hte mawn sumli tawn da ai. Ndai hpaji ngu rai mat wa, mauhpa rai nga ai. Bai na, apu pu shangun nga ai, ndai Esaia laika daw ga 61, kaji 1 gaw, lamu ga gaw apu pu shangun ai, asi si shangun ai. Israela amyu masha ni, aga nga ai gaw, n law ai gaw nga ai. Mungdan kaga na